Semakin lama saya itu semakin geram dengan Malaysia tuh, geng. Kenapa? Malaysia itu makin hari makin meroket, kemajuan ekonomi dan segala-galanya itu boleh meningkat setara dengan negara-negara lainnya, macam negara Korea. Bahkan kita boleh cakap Malaysia itu sekarang setara dengan Korea. Kenapa negara kita yang lebih besar tak boleh buat hal macam itu? Apa karena SDM dan koruptor di Indonesia itu masih banyak? Hai, halo geng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali dengan saya Zainal Satori. Sebelum video ini saya mulai, gimana kabarnya kalian semua? Semoga semua yang menonton video ini baik-baik saja, dimurahkan rezekinya, selalu berpikiran yang positif dan dijauhkan dari mara bahaya oleh Tuhan Yang Maha Esa. Banyaknya orang Indonesia, bahkan jutaan orang Indonesia itu memilih bekerja ke Malaysia. Setelah pulang dari Malaysia, kita itu boleh membangun rumah, beli tanah, beli kambing, beli lembu, membahagiakan orang tua, menyekolahkan keluarga, anak, dan lain-lainnya. Semua itu tercapai itu karena kerja di Malaysia. Seperti contoh macam saya, mohon maaf bukannya sombong, akan tetapi geng ya, kenapa kita itu memilih bekerja di Malaysia, tak pergi ke luar negara lain? Yang pertama, ini sebab orang-orang Indonesia itu memilih di sana karena biayanya itu lebih mudah, lebih murah, dan hasilnya itu lebih memuaskan. Yang bermakna Malaysia itu jelas jauh lebih maju daripada Indonesia. Tak payah munafik, tak payah kuar-kuar. Ini memang betul-betul fakta. Karena saya pernah kerja di Malaysia, tengok dari mata kepala saya sendiri macam mana kemajuan-kemajuannya di Malaysia. Dari segi besar kecilnya mata uang itu pun masih besaran Malaysia. Dari pembangunan, dari ekonomi yang saya rasakan, ini fakta yang saya alami ya. Kalau orang tak percaya silahkan datang sendiri ke Malaysia. Yang pernah saya alami itu macam itu. Dan semakin hari, semakin lama saya itu semakin iri dengan Malaysia, geng. Kenapa? Malaysia yang negaranya kecil, boleh membuat peraturan yang simpel, boleh maju, koruptor macam kurang, dan lain-lainnya. Sementara Indonesia yang mempunyai sumber kekayaan itu alam yang sangatlah luas dan orangnya itu yang pandai-pandai. Kenapa kita tak boleh memakmurkan rakyatnya kita sendiri, geng? Apa karena itu SDM atau karena koruptor? Saya sudah mengumpulkan beberapa video ini tentang Malaysia dan kemajuannya itu macam mana dan lain-lainnya, sampai perekonomian, sampai ke mata uangnya. Nah, biar kita boleh menambah wawasan, alangkah baiknya kita tengok dulu video ini. Bro, kok bisa ya negara kayak Malaysia dan Singapura tuh udah maju kali nampaknya? Kok tetangga kita yang kerja di sana tuh besar kali rumahnya di kampung? Padahal kalau mau dibandingkan kita dan Malaysia tuh nggak cocok dia, Wak. Dari segi geografi saja, Malaysia tuh lebih simpel dari Indonesia. Negara Malaysia hanya tersebar di 2 daerah aja, Semenanjung Malaka dan di Borneo Utara. Dan dari kolonialisme pun beda. Malaysia yang dulu dijajah Inggris praktis lebih mudah karena jadi ikut negara persemakmuran Britania Raya yang membuat dia jadi punya banyak kawan di dunia ini. Nggak kayak kita, habis dijajah Belanda datang pula Jepang. Kita berusaha memerdekakan diri sendiri, habis merdeka pun beneran sendiri kita di dunia ini, nggak ada kawan. Membuat negara kita ini harus mulai dari nol kali. Kalian aja nggak mau kan menemani cowok kalian tuh dari nol lah. Ini Indonesia nih mulai dari nol semuanya nih. Tapi banyak faktor sih yang menentukan kemajuan negara. Seperti SDM juga penting tuh. Tingkat korupsi di Malaysia aja jauh lebih rendah daripada kita. Coba aja kita minim korupsi dari dulu, bisa jadi kita lebih maju daripada Malaysia. Tapi Malaysia bakal jadi macam Korea jika perancangan PMX menjadi. Malaysia bakal jadi hub semiconductor global tau. Korang tahu tak, Malaysia telah berjaya menarik pelaburan daripada syarikat gergasi teknologi seperti Intel, Infineon yang telah melabur sebanyak 7 bilion dekat Malaysia. Tapi sebentar aku nak share something. Korang tahu tak, Malaysia dengan Korea dulu sama level je. Malaysia dengan Korea Selatan dulu pun
ada masalah middle income trap. Pada tahun 1960-an, GDP per kapita Korea dengan Malaysia hampir kurang sama je. Tetapi Korea berjaya melonjakkan ekonomi mereka keluar daripada middle income trap. Sebab apa? Sebab dia melabur banyak dalam inovasi dan teknologi. Yalah, mungkin kegagalan polisi sebelum ni yang menyebabkan kita tak dapat ikut turut serta macam mana Korea Selatan buat. Tapi orang bak kata orang putih, better late than never. Sekarang ni PMX cuba nak catch up dengan negara-negara maju ni, nak keluar daripada middle income trap ni. Aku bagi beberapa contoh pencapaian kita sekarang ni. Yang pertama, Nvidia telah memulakan pembinaan pusat data AI yang bernilai 4.3 bilion US dollar di Malaysia. Selain itu, Texas Instruments pula ada plan nak bina 2 pusat pemasangan semikonduktor baru yang bernilai 3.1 bilion US dollar. Dan kalau kita tengok, banyak lagi pelaburan lain yang Malaysia telah berjaya dapatkan. Contohnya daripada Bosch, AT&S, Ericsson dan juga syarikat Simtek daripada Korea Selatan. Sekarang ni kerajaan sedang menyasarkan untuk mendapatkan RM107 bilion pelaburan untuk menjadikan Malaysia sebagai hub semikonduktor global. Sekarang ni pun Malaysia dah cukup bagus. Kita dah pegang around 13% industri semikonduktor, tetapi semua itu dalam lower value chain. Sekarang ni usaha kita adalah untuk menaikkan economic value chain dalam industri semikonduktor. Barulah kita boleh hasilkan pekerjaan yang lebih berkemahiran tinggi dan kita dapat berikan gaji yang lebih baik untuk pekerja Malaysia. Kecekapan Anwarnomics mengurus belanjawan negara Malaysia kini menjadi negara paling bertuah dalam dunia. Memiliki bukan saja seorang Perdana Menteri yang hebat memimpin dan berdiplomasi, malah seorang Menteri Kewangan yang handal mengurus ekonomi negara. Julai 2024 menyaksikan Asian Tiger semakin mendapat pujian dunia. Forbes dan JP Morgan antara yang mengiktiraf kejayaan Anwar mengurus ekonomi Malaysia. Pakar ekonomi mengiktiraf kejayaan ini sebagai satu keberhasilan Anwarnomics. Anwar juga merupakan satu-satunya Perdana Menteri yang berhasil mengurangkan kadar hutang negara. Di zaman Muhyiddin, kerajaan meminjam RM100 bilion. Jumlah pinjaman ini dikekalkan selepas Ismail Sabri menjadi PM seterusnya. Mujurlah, selepas Anwar mengambil alih pentadbiran, jumlah pinjaman negara menurun kepada 93 bilion pada tahun 2023 dan tahun ini turun lagi kepada 86 bilion. Anwar berjaya mengurangkan defisit negara daripada 5.6% pada tahun 2022 kepada 5% pada tahun 2023 dan 4.3% tahun ini. Inilah perbezaan nyata antara 3 zaman Perdana Menteri mengurus bebanan hutang negara. Malaysia sekarang berbeza banyak dari dulu. Pandangan dunia kepada kita pun sangat berbeza. Jika sebelum ni Malaysia banyak terpalit dengan berita-berita negatif, skandal berbilion-bilion ringgit, masalah politik yang tak stabil, kontrak kerajaan yang tidak telus, parlimen digantung, penyalahgunaan dana awam, semuanya sering disajikan kepada kita maupun masyarakat antarabangsa. Tapi itu dululah ya. Sekarang dunia melihat kita sangat berbeza. Negara kita semakin diiktiraf mereka dan martabat negara diangkat kerana prestasi pentadbiran kerajaan semasa yang sangat cemerlang. Pertama, ekonomi negara kita terus berkembang. Portal-portal perniagaan dunia terus bercakap pasal ni, macam Bloomberg, Financial Times, Business Insider dan Forbes. Julai 2024, Bloomberg telah melaporkan bahawa ekonomi Malaysia telah menunjukkan prestasi yang tinggi di luar jangkaan. Begitu juga dengan Financial Times, sehingga akan terbit perbincangan terperinci tentang prospek dan potensi Malaysia. Business Insider Julai lepas melaporkan ekonomi Malaysia telah berkembang pada kadar terpantas sejak lewat 2022. Forbes pula menyentuh tentang kebolehtlaksanaan dasar fiskal yang mampan seperti penyasaran subsidi telah menyumbang kepada pertumbuhan negara. Bukan itu saja, institusi bank seperti JP Morgan, salah satu bank terbesar di dunia, telah meningkatkan penarafan Malaysia. Ini adalah isyarat kuat tentang peningkatan keyakinan antarabangsa terhadap negara kita. Pertumbuhan ekonomi Malaysia dalam 2 tahun kebelakangan ini juga dilihat meningkatkan penggunaan swasta. RAM Ratings misalnya melaporkan bahawa penggunaan swasta meningkat 4.7% pada suku pertama tahun ini. Lebih menggembirakan, ringgit Malaysia telah berada pada kedudukan terbaik dalam tempoh 14 tahun ini apabila prospek Malaysia semakin cerah. Mata wang kita terus mencatatkan keuntungan untuk hari yang ke-11 berturut-turut, jangkaan terbaik sejak 2010. Nak masuk Siam tak ada masalah dah depan ni. Bolehlah shopping puas-puas. Ini dia apabila pemimpin yang betul berada dalam kerajaan, masa depan negara pun cerah. Betul. Ringgit telah pun pulih dan menonjol sebagai satu-satunya mata wang Asia Utama yang meningkat
berbanding dolar Amerika Syarikat dalam tahun 2024. Ini berdasarkan beberapa faktor yang mendorong, termasuklah tactical play daripada Malaysia dan juga Bank Negara Malaysia, termasuk penghantaran pulang, encouraging Malaysians to repatriate the ringgit, penukaran dan pelindungan nilai hasil mata wang asing, dan juga keputusan Bank Negara supaya tidak mengubah kadar faedah, dan expectation bahawa Amerika Syarikat akan menurun kadar faedah. Beberapa berita yang positif dari segi pelaburan-pelaburan ke negara kita, semua telah pun menyumbang kepada pengukuhan ringgit Malaysia. Ya, benda yang kita sambut, dan kita harap unjuran ini ataupun trend ini berterusan, dan ada unjuran boleh mengatakan boleh mencecah ke RM4.43 for every US dollar menjelang akhir 2024 berdasarkan faktor-faktor yang KJ dah sebutkan tadi. Itu ramalan yang paling optimistik lah. Kalau mendekati itu pun saya rasa merupakan satu kegembiraan. Cuma kita harap ia boleh juga memberikan peluang kepada dan flexibility kepada dana-dana kita yang kita tahu KJ telah pun diminta untuk memperbanyakkan pelaburan dalam pasaran domestik. Mungkin ia memberikan peluang untuk mereka kembali beraksi di pasaran luar negara untuk membawa pulangan yang terbaik kepada pemegang KWSP, PNB melalui ASB dan sebagainya. So dalam perkembangan terbaru bila dua perkara ni diumum yang pertama adalah kejatuhan kadar inflasi dekat Amerika Syarikat, yang mana dia jatuh daripada 3% kepada 2.9%. Apabila kadar inflasi dekat Amerika ni jatuh, maka spekulasi ataupun kecenderungan untuk Fed menurunkan dia punya kadar faedah tu semakin tinggilah. Dan yang kedua, pengumuman mengenai kadar pertumbuhan ekonomi Malaysia pada suku kedua tahun 2024 ni, yang mana dia lebih tinggi daripada jangkaan, iaitu 5.9%. Sebelum ni dijangkakan adalah sekitar 5.8% lah, tapi the result is very very good and very impressive. Dan dekat situ kita tengok ada berlaku satu lonjakan kenaikan nilai dalam ringgit dan juga kita punya pasaran saham. Tapi ada juga beberapa follower saya hantar saya carta dekat atas ni. Carta dekat atas ni dia menunjukkan bahawa dia orang cakap bukan perkara yang sangat luar biasa pun ringgit mengukuh. Sebab kalau tengok daripada carta dekat atas ni, dalam jangka masa panjang, kalau dilukis satu trend line iaitu kalau kita lukis trend jangka masa panjang, kita letakkan upper band dan juga lower band dekat situ, kita nampak bahawa pergerakan ringgit ni dia berlega-lega antara 4.8 hingga 4.2 dalam jangka masa panjang. Sebab tu ada yang cakap 4.2 pun bukanlah satu perkara yang agak shocking ataupun agak memberangsangkan, pun biasa je. Okey, jom saya nak komen sikit pasal ni. Yang pertama sekali, perasan tak bahawa trend line ni dilukis sekitar tahun 2015-2016 macam tu. Kemudian barulah dapat satu trend line, dia pergi lukis sampai hujung sana, nampak tak? Tapi tahu tak apa yang berlaku pada sekitar tahun 2015-2016? Kenapa berlaku kejatuhan ringgit yang agak drastik pada masa tu? Benda ni saya pernah tulis dekat social media saya, korang carilah sendiri Tapi kita juga kena faham bahawa semenjak itu sebenarnya ringgit sudah lari daripada dia punya fair value. Okey, apakah maksud fair value? Fair value ni bermaksud dia adalah satu angka yang kita rasa dia sepatutnya nilai ringgit berada dekat level tu. Okey, saya bagi contoh macam ni lah. Katalah seorang ni ada nama Ali Kemudian Ali ni dia pergi memandu, dia nak memandu sejauh 150 km lah. And then sepanjang 100 km yang pertama, jalan dalam keadaan baik, tidak ada traffic jam, tidak ada apa, semua dalam keadaan yang okey lah. And then Ali berjaya memandu secara purata selaju 120 km sejam. So 120 km sejam tu adalah average yang Ali dapat pandu berdasarkan satu perjalanan yang tidak ada jam. So we can consider that as a fair value. So 120 km sejam tu adalah fair value. Dan disebabkan Ali dapat average dia, jadi untuk the next 50 km yang Ali kena pandu ni, Ali dah boleh agak betul tak pukul berapa dia akan sampai. Akan tetapi berlaku satu perkara yang tak dijangka pula, iaitu tiba-tiba for the next 50 km ada pula kemalangan. Jadi secara average for the balance of 50 km ni, Ali terpaksa memandu selaju 60 km sejam, let's say lah.
So 60 km sejam ni dia dah tak reflect the fair value of kelajuan yang sepatutnya ahli pandu lah. Yes, trend line adalah satu teknik yang kita boleh gunakan untuk kita forecast satu value tu pada masa akan datang. Tapi dia bukanlah value yang semestinya tepat untuk menentukan satu nilai pada masa akan datang. Dia hanya okey kalau kita buat satu andaian bahawa faktor-faktor lain tu dia tak berubah, dia konsisten, dia remain macam itu, jadi dia punya value forecast tu macam itulah. Tapi bila kita bercakap pasal currency apa yang kita nak tengok sebenarnya adalah currency itu bergerak ke arah fair value. Fair value ni bermaksud dalam keadaan import export, aliran modal dan sebagainya, itulah the real fair value of ringgit. Dia bukanlah disebabkan oleh faktor-faktor spekulasi, for example. So the question is, what is the fair value of ringgit sekarang ni? Menurut Ton M ni Ton M yang cakap, bukan saya. According to Ton M, the fair value of ringgit sepatutnya berada pada RM3.80 per US dollar. So dari segi ekonomik, ada cara sebenarnya macam ni kita nak tentukan fair value ni. For example like PPP, Purchasing Power Parity. Tapi saya tak nak pergi ke situlah, nanti dia jadi technical. So untuk penghujung tahun 2024 dan juga tahun 2025 ni, kita nak tengok bahawa adakah ringgit boleh bergerak ke arah fair value dia. Dan sekarang ni pun actually dah ada tanda-tanda bahawa ringgit sudah bergerak ke arah fair value. Apatah lagi kadar faedah Fed sekarang ni iaitu 5.5% adalah satu kadar faedah yang sangat tinggi. Dan kalau dia turunkan kadar faedah tu, implikasinya of course pada ringgit. Dan pada masa yang sama juga, kerajaan kena terus melaksanakan economic reform supaya kita boleh perkuatkan kita punya economic fundamentals dan meningkatkan keyakinan pelabur. So, apa yang berlaku seterusnya, kalaulah semua ini berjalan secara lancar, ringgit akan perlahan-lahan bergerak ke arah fair value. Dan dia akan break this trend line. Okey guys, apa pandangan korang? Jangan lupa like dan share video ni. Hanya boleh melongo dan berdoa saja saya setelah tengok video-video ini. Semoga sajalah ya Indonesia itu boleh maju macam negara-negara lain, lambat laut lah ya, kita yakin pasti boleh. Dan yang paling harus kita bangun itu geng, itu ya tentang SDM, karena banyak faktor-faktor yang menghambat kemajuan negara Indonesia. Dan yang paling sangat itu tentang koruptor. Kalau koruptor di Indonesia ini masih merajalela, orang-orang Indonesia ini masih ingin membesarkan perutnya sendiri, tak mau memikirkan orang lain, tak peduli dengan orang lain, tak peduli dengan lingkungan, tak peduli dengan keindahan alam, tak peduli menjaga hewan-hewan dan lain-lainnya. Sampai bila Indonesia ini boleh maju? Tak payah meroket tinggi-tinggi dah. Kita tengok, kita mencontoh saja Malaysia itu sekarang macam mana. Kita harus tahu geng, kita harus bersama untuk membangun negara agar boleh maju. Kita sebagai rakyat kecil ya, terutama tentang SDM, kesadaran diri kita, tentang lingkungan, tentang sesama dan lain-lainnya. Dan banyak sebenarnya orang-orang Indonesia itu yang pandai-pandai. Betul, sebenarnya orang Indonesia ini skillnya itu memang gila. Pandai-pandai orang Indonesia itu banyak. Tapi kenapa Indonesia tak dapat sorotan yang macam itu? Menurutku Indonesia susah majunya karena yang pintar dan jujur kebanyakan nggak mau jadi PNS dan pejabat. Loh kok bisa? Benernya Indonesia ini nggak kekurangan orang pinter sih. Misal setiap aku ketemu sama sesama kreator, jujur aku selalu merasa kagum karena menurutku mereka ini pinter-pinter banget dan bahkan jauh lebih pinter dari kebanyakan orang luar negeri sekalipun. Tapi sayangnya orang-orang seperti mereka ini kebanyakan nggak bakal jadi PNS ataupun kepala daerah ya. Ya gimana? Mau jadi PNS tapi gajinya kekecilan, sementara mau jadi bupati atau wali kota, kata KPK modalnya masih 30 miliar. Ya masa orang mau mengabdi buat memajukan negara mesti bayar 30 miliar dulu Dul. Makanya aku kadang ragu apakah sistem demokrasi kita yang mahal ini bakal bisa membawa kita ke Indonesia emas ya. Apalagi kalau dilihat perkembangannya justru korupsi yang tumbuh subur di negeri ini. Kalau saranku kita mesti uji coba potong generasi sih, dengan menjauhkan yang masih muda dan idealis dari generasi di atasnya yang mungkin udah terbiasa nggak jujur. Misal dengan bikin kabupaten atau kota percontohan di mana pemimpin dan ASN-nya harus pula anak muda di bawah 35 tahun dan yang diberi promosi pun mesti orang yang berprestasi dan bisa kerja, bukan yang sekadar pintar menjilat ataupun menata kata, dan juga bukan soal anaknya atau mantunya siapa. Karena negeri kita tercinta ini udah berusia 79 tahun, Pak. Artinya tinggal tersisa waktu 21 tahun lagi buat kita menuju ke 2045. Makanya kalau nggak ada perubahan yang ekstrim, menurutku lupain aja impian kita soal Indonesia emas. Macam mana kita mau bermimpi menjadi Indonesia emas kalau kita ini tak mau berubah, tak mau mengubah mindset, dan juga kita tak ada perbedaan
program-program, tak ada kemajuan perbedaan program-program dari pemerintahan. Dan kami, orang-orang itu yang mau mengkritik sikit aja, itu sudah kena tahan, kena sabuk, dan lain-lainnya. Katanya Indonesia ini negara demokrasi. Tapi setelah kita mengkritik, mencoba mengkritik, banyak dikecam, banyak hujatan. Macam mana kita boleh maju? Yang sepatutnya kalau ada kritikan itu yang harus dibenahi yang dikritik. Betul tak yang dikritik itu harus kita bantu, seperti contoh seperti macam saya mengkritik pendidikan di Indonesia. Nah, itu yang sepatutnya dikritik itu bukan sayanya, akan tetapi yang saya kritik itu, kalau itu tak fakta, tak sesuai dengan fakta, baru saya yang kena kecam, kena hujatan. Nah, macam itu. Tapi di Indonesia ini tak macam itu. Misalnya kita mengkritik tentang negara ataupun pendidikan gitu, itu yang dihajar, yang dikecam itu kreatornya. Pelik tak? Saya pun pelik. Kenapa macam itu? Tapi mohon maaf, bukan semuanya rakyat Indonesia itu macam itu. Ada juga rakyat Indonesia itu yang baik, ada juga rakyat Indonesia itu yang mengerti tentang macam-macam ini. Ini hanya segelintir ataupun sebagian saja orang-orang Indonesia itu yang sifatnya macam itu. Menurut korang macam mana? Silahkan tulis di kolom komentar dan berjumpa kembali di video saya yang selanjutnya. Saya Zainal Story, seorang mantan TKI Malaysia. Salam TKI sukses. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye.